place block like wi a get some time weh wi can season up wi meat and put inna di fridge. Den if di cow skin wid beef and red. Right deh so. Person lifestyle. Yeah, out here, you know. Every time. Yeah, Port Maria now, you know what I mean? 50 a pound. Yeah. Active outside. You know what I mean? Fully active outside, yeah, the Yardman style. Forgot your pencil. And three. I saw if it thick. So if it thick, man, fi go pon di jerk chicken. Rich. One likkle sip a water, man. Make that curry, you know. Rice a steam down, man. It soon ready. You make sure seh yuh seh yuh clean out it. Yeah, man, clean out and put di chicken dem, eh? Oh, yeah, so chicken dem a go. Yeah, man, clean up dem. Alright. Peeps, mi mek it back inna yard. Yo, mi nuh even know how mi a go edit dis a video, yeah. It's a very long video. 'Cause when yuh see mi just left di supermarket, now wi deh inna yard, yeah. All a dem meat and something, yuh know, a time fi season dem up. You know what I mean? Chicken, goat, fish, pork, everything, you know what I mean? A man see him a clean out di barrow deh. Percy deh up deh so a chop up di goat, so mi soon mek yuh see wah a gwaan. And wi have whole heap a chicken yah fi deal wid, peeps. 'Cause yuh done know a Sunrise birthday. So, and wi seh food, you know. Yeah, man. Whole heap a food. Yeah, man, look at that. Done know General Libby and Percy deh up yah so a go and do him thing, chop up di goat. Yeah, man. Yeah, clean up di bone. Goat, man. Yuh seh a goat dat? Yeah, man. Deh a go and line him up, yuh see it, peeps. Fully active, man. Mi a clean out inna dem when yuh cut dem. Yeah, man. Uptown from a country. How yuh seh fi yuh TV name? Bududup TV? Yeah, man, Bududup TV. Yeah, man. Bududup TV. Uptown from a country. Yeah, man. Well, peeps, yuh see dat uptown a run from mi last and di last nuh deh near him. Weh yuh want it? Two. So? One chicken. Just call it one chicken. With this, this, this and this. Two chicken. Three. Have a jerk chicken. No, man, it a run over, man. Yuh mek it run over. Oh. Yeah. And di place block. Right now, mi a tell yuh seh a early hours, peeps, and di place block like wi a get a whole heap a rain. Jah know star, you know what I mean? Hopefully, wi nuh get no rain. Wi get some time weh wi can season up wi meat and put inna di fridge. Den if di rain waan fall tonight, it can fall, you know what I mean? And hopefully tomorrow wi nuh get no rain, 'cause wi waan full joy wi party. So wi just deh yah. Cut up di meat dem and a season up and everything inna one. Yeah, one a di goat dis a cut up. Yeah, man. So dis alone left now. It alone. And a good amount a goat, man. One a balls dat, man, a kidney or liver dat, man. Yuh know balls and liver, blood clot. Ah, Percy. Goat deh. Yeah, man, and di whole a di goat dis done cut up. Ready fi season up. Yeah, man, Sunrise style. Man, a cow skin dat a go inna soup. No butter, no. Yo, mi a tell yuh seh tomorrow is just a vibes, peeps. Yuh see soup, fi di soup, yuh know seh a cow skin wid beef and red peas inna it. Cook down wid some coconut milk. Yo, a Biggie lifestyle, man. Di boss a chop up di pork now. Yeah, man. Active, man. Right deh so. Person lifestyle out here, you know. Every time. Yes, sir. Big chef. And boss still a cut up di pork. Yes. Deh a tek a shot. Man a beat rum. Deh a tek a shot a di liquor deh, peeps, look pon dat. Yeah, man. Fully active. Man, just start dis season, we a season up some meat, yuh know what I mean? Yep. It match di colour though. So yuh know seh a it we a drink though. Alright, nuh seh nothing though. It's raining all around we, but we still inna di kitchen. A chop up di chicken. Yeah, man. Bobby deh round yah so wid di beef. Yuh know seh we have our beef inna di kitchen dat a boil di soup. So Bobby deh yah now a cut up di beef, so it's a good look. Cut up di beef. Yeah, man. Round yah so, still have whole heap more chicken a deal wid. Dem a go jerk. Bududu TV a clean dem out, and we have some a go fry. Whole heap a dog food deh yah fi di dogs dem. Hear dem happy, dem happy, yuh know. 'Cause dem know seh food deh yah fi dem, yuh know. Yeah, man, uptown come a country dat, peeps. Fully active. Bududu TV deh deh so. Sunrise boss deh yah so, man himself. Yuh know what I mean? One and only. Fully active. Yeah, man, great Percy deh up yah so, yuh done know seh him deh up yah so a deal wid di cow skin, yuh know. Yeah, man. Wanna cut up di cow skin, yuh know? All dis a go inna soup tomorrow, nuh nothing normal. Can't nothing normal. Any man weh nuh breed now, man must breed two tomorrow. Alright. I tell yuh. Trouble deh deh. See di peeps. Yeah, man. Yeah, man, up deh so, see if yuh talk fi yuhself. Mi gone one already, man. So I woulda want just one more. Yeah, man, dem juice we can beat dem just same, so yuh see it. Oh. Yeah, peeps, see it yah. Yeah, man, it soft already, yuh know, so. Now dem a kinda swallow away, so. Fi get dem small, yuh see it? Yeah, man, dis can bust again too. Cool drinking. Yeah. Right, dat's a man. Yeah, man. Big old Moscato. Great Percy change di colour by throwing some boom inna dem. Bwoy yah love boom and rum, yuh know. Seh Moscato light. Yeah, man, di Moscato light, man. It can't kick off mi head like how mi want it kick off. Di Moscato too light, so mi haffi throw some rum inna it. See, mi have a likkle shot left yah. No bwoy can't go near it. Yes, mi mad. Yeah, man, a Percy TV seh dat. Wait, when it kick off tomorrow, it can't come back. Great Reese deh round yah so. TV Reese deh yah. See dat a two phone, him have a tek selfie or him a tek snap, I don't know. A Sunrise meat dem him a tek snap or nuh, peeps. Him coulda tell dem seh him just cut dem up and a season it up, yuh know what I mean? Yeah, nothing wrong wid dat. Yeah, man. Full a crap. Yeah, man seh him pot nice. Yeah, man seh him a go seh him stir di pot. So dat mean seh yuh see to dat every, dat mean fi yuh stir di pot, yuh see to dat everything good. Yeah. If yuh fire too high, yuh seh yuh fire too high. Yeah, if him put in likkle salt, yuh seh, yo, mek mi taste it and tell yuh wah gwaan. Yeah, man. So fully active, man, we deh yah inna di kitchen still a cut up meat. Then yuh know seh we a blend up some seasoning. Yeah, but mi a go cook, mi a go look some seasoning and mek unu see wah gwaan. Mi nuh must show no up. No, mi nuh must show inna pork marrow now. Go a just go pick up mi seasoning dem, run come back up, deal wid wah mi a deal wid, 'cause time is against mi. Yuh understand? Mi know yuh understand, man. So just do di right thing. Subscribe to di channel, nuh, man. Yes. Man, miss, and mek sure yuh get up and get two cup a tea drink. And get some cerasee tea drink. Wah yuh seh yuh a do tomorrow? Man, mi a get up and drink some cerasee tea. And mi a wash out mi belly fi come up yah. Mi a tell yuh. Yuh can't stand it, but can't help. Yeah, man, one morning mi go drink some and mi a tell yuh fi whole day mi deh a toilet. Woulda dead. Think a joke. Mi waan lef all bunny out a pipe. Yeah, hold it, brother. Wash out bitters. Yes, man. Dat a bitters yuh nuh want, yuh nuh tell mi bout Campari bitter and it good fi mi. No, brother. See weh good fi yuh deh, seriously. Seriously, yeah, man. Yeah, man. Real talk, but pon a big woman level still, people need fi drink some nice bush tea more time we can clean out yuhself, yuh know what I mean? 'Cause we drink and we smoke and, yuh know what I mean? So, seriously, dem things are good things. Yeah, man, di elder dem always boil dem give we. But it always bitter, but dem tell us seh when yuh drink it, yuh clean out di whole a yuh system, yuh know what I mean? Fully active. Yeah, man. Right now fi mi system well flush out. So yuh go, so yuh go a take a, yuh know, take a next dose tomorrow. Yeah, fi food and liquor and all sort of stuff. Yeah, man. Yeah, man. Yuh know seh boss did a cut up di cow skin, so it's a good look. And I gotta be see if I can get some cardboard there. Alright. Yeah, man. Yep, it's raining, peeps. It's raining. And we still have more meat to cut up. More meat, and we just a clean dem up, yuh know, with some vinegar and sitten in night, yuh know, mek dem soak, yeah. Right way, yuh know, vinegar and clean dem up, so yuh done know. Tomorrow God birthday, so everything look pleasant. Full active. Yuh want mix one up here, sir, too? Yeah, it can stay there. Yuh sure seh? Alright. Yeah, man, so yuh know seh rain deh yah, peeps, so mi waan go Portmore and a go grab in some seasoning fi season up di meat dem, yuh know what I mean? So whenever mi a go season up di meat dem, mek yuh see wah a gwaan. So mi nuh know, maybe mi seh what? Your man dem call mi over here fi come play ball. Mi seh, yo, boy, inna 4 o'clock. And mi seh, Bunny, mi run out inna mi shirt and mi shorts, and mi tell seh mi cold as fuck. Run go back in. I seh, no, ball game yah nuh fi mi. So mi go hold a bed and seh, mi cold as fuck. Yeah, when yuh have di flu more time, it mek yuh cold, man. Mi deh a Portmore yah now, yuh know what I mean? Mi waan pick up some vegetable and something, yuh know. So, a dat mi a do. Mek unu see a likkle clip a dat. Fully active. Yeah, man. Rain a fall. Yuh know seh a out a di people dem pon di roadside mi a go go do. Yeah, peeps. That's why dem cyaan reach out dem side a world yah fi true, yuh know, brother. Mi a seh that's why dem business people yah, dem side a world yah, dem hard fi dem reach out. Yeah, man. When yuh fi a mek money, yuh a run a lock up place fi go go do. How much fi yuh yam? 150. Mi 3 pound now. How much fi yuh carrot? How much fi yuh carrot? How much a pound? 150 a pound fi di carrot. So how it sound so? 3 pound, yeah, man. Cheap and clean. Alright, yuh know, mi waan round Manchester 3. Mi waan round 4 pound. So, how much fi dis? 450, alright. Mi nuh think so. Yeah, man, that one deh fat, yuh know, mama. Yeah, man. Yuh like dem size deh? When yuh cook, yuh like dem size deh? Alright, nah, go put up on it that way. That way, dem. How much fi dasheen? 150, that is a nice size. Yeah, man, we know a thing set, man. Who buy, who trust Everything deh yah so, mi want around two dozen hot pepper. Yuh sell bag? Yes, sir. Rain a come. Outside. Irish, gi mi 2 pound a Irish. Irish a 1.50 a pound. Local Irish, local Irish, 1.50. Sweet potato, sweet pepper. Yuh have sweet pepper dem ripe, yuh know, ripe one. Ripe one. I want red scallion. Onion and tomato. Nice sliced tomato. Mi want scallion and thyme. Yuh want by the pound or yuh want that? Pound. Dem a look fresh on dem deh. Eh? Yuh want 1.50 fi that? Yeah. I think I'm full of dub plate though. So four of dem. Yeah. Stuff this in our bag, better, mama. Yuh nuh want a ginger? Yeah, man, gi mi around a pound a ginger, yuh know. Yeah, man, a yuh shop, yuh know, yuh haffi help mi. Mi seh clean and cheap. A deh so ting deh, man. Yuh can get couple here. Yuh have pimento seed weh bag out already? Pimento seed, no, mi have pimento seed, man. Yuh can't have everything, yuh know, fi hold di customer dem. A so it go. Like yuh can hold people good. Look, so mi a try, yuh know. How yuh pumpkin go? How much a pound? 1.50. Can't get half a dat one. Yeah, man, mi never got it. Tomorrow a mi birthday, yuh know, so if, yeah, mi a keep a little party, so mi just a buy up some things. Yeah, run a market now, mi can get di, yuh know, sell di powder seasoning by half pound, pound. Meat place, I said. Yeah, yuh know, they look empty too, yuh know. And a piece of? You want yam too? Yam nice, yam, yuh know. Yeah, mi just got piece a white yam over deh so. Same white yam. No, yellow yam, yellow yam. Yuh can put this. And yuh put di two dozen pepper. Yeah, man. Rain just barely a through, yuh know. And a sweet pepper and cucumber, 100 a pound fi cucumber. Cucumber cheap. Nah hold no price. Yeah, man, mi know yuh nah hold no price, man. What yuh want? Want a pound? Yeah, gi mi a pound a cucumber. Put inna vegetable. Yuh know, no sweet pepper. Yuh know seh mi did a look fi colored one though. Colored one though. We like when di pot colored. Much yuh seh yuh want? 1 pound? Yeah. Now mek mi know how much mi deh when yuh done. I guess a nice size. Yeah, man. Yeah. Let me a pen now. Oh, let me a pen. Lady. I go when mi come a school, mi pay mi tool, yuh know, so mi know. Oh, come here, borrow. A so it go. Sometimes we a unruly kids, we forgot we pencil. Yeah, man. No, no, yeah, no. 4,200. 4,200. And three. $4,750. 4,750. Active peeps, yeah man, we deh back inna yard yah now. Yuh see, all a mi things dem weh mi buy, see dem here. Yeah man, seasoning, everything. And dem deh yah blend up some seasoning. Yeah man. See it deh uptown, deh done deh so. A season mi some weh deh uptown. Man, a report this. Weh seh season go pon it already? Yeah man. See season. Put little bit more. Yeah man, a season dat dem blend up. Yeah, one side the vibes. Boss a cut up some more chicken. Dem deh a go fry. Look pon the pork. Pork looking good. Oh, listen. We a do transfer dem back. Yeah, put it back there. Yeah, I want the pot season the chicken. Yeah, man. Yuh see the goat this raatid, mi nuh buy no browning yet, and mi nuh buy no curry. So dat a next trip. Dat gone one. Curry, curry in deh. Yuh know seh mi always a buy curry and mi always have curry. Right now, mi can go with three big pack of curry. Yeah, man. Yuh hear dat, peeps? Mi always a buy curry and mi have curry. Imagine. Yeah, man, right now, Percy seh him can go fi some curry and show mi wah a gwaan. So him a seh mi have whole heap a curry in deh, peeps. So dat a goat. Yeah, man. Yuh see goat up here, right? Weh goat a rest? Yeah, so. Yeah, man. Where? What? Put him out! You want a puppy, you won't kill him still. Yeah, man, see the peeps. A goat dat. A roast, a roast. Yeah, man. It's a hard time. Move. See the peeps. Yeah, man. So yuh know things set fully. Excuse me, my boss. A gwaan. Weh seh mi want more than this? Yuh nuh know mi come buy so much now. Somebody a go a foreign and mi mother beg mi six pack a curry. And mi buy curry dem and left dem inna di kitchen and nuh carry dem. Yeah. Yuh right fi true, yuh know, fi curry, peeps. Jesus peace. Boy, dat story a need fi give a award. What yuh name? Data Pack. Yeah, man, dem need fi give a award, man. Cook curry. Cook curry. Curry, peeps. Curry fi days. Curry fi days. So dat di curry a go pon di goat when it done. So see it deh. Yeah man, do di chicken now. A chicken dis. Boss a line up fi do. Yuh waan see it deh? Throw in all a seasoning. Yeah, man. Mi nuh tell yuh fi done, yuh know. No, man, mi a blend. Oh, yuh a blend more. Yeah, man, see it now, peeps. So fried chicken, want fried chicken dem. Yeah, man, a big vibes more, yuh know, man. Yeah, man. Full active outside. Yeah, man. So yuh see things set. So we still deh adding some seasoning up, yuh know what I mean? When we near fi close off, we mek yuh see what is what. Fully active outside, yeah, the yardman style. Going right uptown. So curry dis. Put more curry pon it, yuh know? Look here, come here, come up here, someone. Bloodclaat, Mose. Yuh deh done start kill yuhself. Look deh now, look how easy. Jesus peace. Weh so yuh tell him want one more? Yeah, boss one. Yeah, man, a curry. Yeah, goat dis yah, a deal with yah now. Yeah, man, a teacher thing, yuh know, man. A we cook good food gi people, yuh know. So at no time, we cyaan deal with something and free food nuh up. That's too much. No, man. Just sprinkle it, man. Mi mean one place, so mi mean. One likkle sip a water, man. Yeah, that's true. Bunny, gi mi likkle sip a water. Yeah. Mi see what mi stand with that curry. This is chicken. We just a put some colored seasoning pon dat when we finish. And the pork over there, we a get some browning. Otherwise, everything looking good. Curry smell nice, though. Boss deh yah so a deal with some more seasoning fi blend up. Percy in deh so a cook some food. Wah gwaan fi food? Yuh nuh ready yet? The rice a steam down, man. It soon ready. Yuh mek sure seh a steam it a steam. Yes, man. No, we nah go turn porridge though. Alright. Yuh go fi bag a while ago, so maybe something wrong. See the peeps? Yeah, man. So we a blend up some more seasoning. Blend up some more seasoning and throw over the meat dem, and yuh know seh a eat dat. Put dem inna fridge tomorrow. Big cooking. Pon dat, peeps, blend. Man a go work, yuh know. Thing inna dat, yuh know. Yeah, man. Yard man style. No. So, yeah. Put down the knife out there, yuh know. Yeah, so dat fi thick. A so it fi thick. So it fi thick, man. Fi go pon the jerk chicken. Rich, a lie? Hold dem bududu up. A lie. Man, a lie. Yeah, man, a lie. Yeah, man, outside.